Dominica septima decima per annum. Salvete fratres et sorores, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio sancti evangelii, secundum Ioannem. In illo tempore, habid Iesus trans mare Galilee, quod est Iberiadis. Et sequebatur eum multitudo maña, quia avidebant signa que faciebat super is qui infirmabantur Subi dautem in montem Iesus et ibi sedebat cum discipulis suis Era autem proximum Pasca, dies festus Iudeorum Cum sublevaset ergo oculos Iesus et vidisset qui a multitudo magna venida deum dicit ad Filipum, Unde ememus panes ut manducent ii. Hoc autem dicevat tentans eum, ipse enim sievat quid eset facturus. Respondit ei Filippus, ducentorum denariorum panes non suficiunt eis, ud unus quisque modicum quid ascipiat. Dicit ei unus ex discipulis eius Andreas, frater Simonis Petri. Est puer ic, cui avet quinque panes ordeaceus, et duos piches. Sed ec, quid sunt propter tantos? Dixit Iesus, facite homines discumbere. Erat autem fenum multum in loco, discubuerunt ergo viri numero quasi quinque milia. Accepit ergo panes Iesus, et cum gratias se giset, distribuit discumbentibus, similiter ed expicibus quantum volevant. Ud autem impletisunt, dicit discipulis suis, colligite que superaverunt fragmenta, nequit pereat. Collegerunt ergo, et imple verum duo decim cofinus fragmentorum ex quincue panibus ordeaceis, que superfuerunt is, qui manduca verunt. Ili ergo homines, cum vidisent, quod fecerat signum, dicebant, ic est vere profeta cui venit in mundum. Iesus ergo, cum conio viset qui aventuri esent ut raperent eum, Et facerent eum regem, secesit iterum in montem ibse solus. Verbum Domini. En aquel tiempo Jesús se marchó a la otra parte del lago de Galilea o de Tiberíades. Lo seguía mucha gente porque habían visto los signos que hacía con los enfermos. Subió Jesús entonces a la montaña y se sentó allí con sus discípulos. Estaba cerca la Pascua, la fiesta de los judíos. Jesús entonces levantó los ojos, y al ver que acudía mucha gente, dice a Felipe ¿Con qué compraremos panes para que coman estos? Lo decía para tentarlo, pues bien sabía Él lo que iba a hacer. Felipe contestó doscientos denarios de pan no bastan para que a cada uno le toque un pedazo. Uno de sus discípulos, Andrés, el hermano de Simón Pedro, le dice, aquí hay un muchacho que tiene cinco panes de cebada y un par de peces. ¿Pero qué es eso para tantos? Jesús dijo, decida la gente que se siente en el suelo. Había mucha hierba en aquel sitio. Se sentaron, solo los hombres eran unos cinco mil. Jesús tomó los panes, dijo la acción de gracias. Y los repartió a los que estaban sentados, y lo mismo todo lo que quisieron del pescado. Cuando se saciaron, dice a sus discípulos, Recoged los pedazos que han sobrado, que nada se desperdicie. Los recogieron y llenaron doce canastas con los pedazos de los cinco panes de cebada que sobraron a los que habían comido. La gente entonces, al ver el signo que había hecho, decía, este sí que es el profeta que tenía que venir al mundo. Jesús, entonces, sabiendo que iban a llevárselo para proclamarlo rey, se retiró otra vez a la montaña él solo. Palabra del Señor: Metá tauta apel Jesús, perantes falaces, tes galilayas, tes tiberiados. de auto ojlos polus. ότι εθέωρουν τα σημαία χαεπόιει επί των ασθενούντων. Αν έρθεν δε εις το όρος Ιησούς καί εκέι εκάθετο μετά τον μαθετόν αυτού. Είν δε εγγύς το Πάσχα, χεχέωρτε τον Ιουδάιον. Επάρας ούν τους όθαλμους γω Ιησούς καί θεασάμενος χωτί πολλούς όχλος έρχεται προς αὐτον. λέγει προς Φίλιππον, πόδεν αγοράσωμεν άρτους χινά φάγωσιν χούτουι. Τούτο δε έλεγεν παιειράτσον αυτον, αυτος γάρ έδει τί έμελλεν πόιέιν. Απεκρίθε αυτό ο Φίλιππος, διά κοσίον δεναρίων άρτωι ού καρκούσιν αυτοίς χινά χέκαστος βραχύτη λάβαι. Λέγει αυτον ο Χαίς εκ των μαθετών αυτού Ανδρέας ο Αδελφός ή μονος Πέτρου, «Εστιν Παϊδάριον χώδε, χως έχει πέντε άρτους κριθίνους καί δύο οψάρια, αλλά τα τι αισθήν εις το σούτους». «Έπεν χω Ιησούς, ποιέσατε τους ανθρώπους αναπεσέιν, εντεχόρτως πολλούς εν το τόπο, ανέπεσαν ούν χωι άνδρες των αριθμών, ω πεντακισχίλιοι. Elaven untus artus ho Jesus ca eucharistesas diedo kentois anakeimenois homoios kai ekton obsarion hoson ethelon hos de eneplestesan legei tois mathetais autou synagagete ta periseu santa klasmata hiname ti apoletai synegagon un kai egemisan dodeka kofinus klasmaton εκ των πέντε άρτων των κριθίνων χα επερίζεουσαν το εις βεβροκόσιν. Χοι ούν άνθρωποι, ειδόντες χω επόγες εν σεμέιον, έλεγον χωτι ούτως εστιν αλεθώς χω προφέτες χω ερχόμενος εις τον κόσμον. Ιησούς ούν κνούς χωτι μέλουσιν έρχεσταί, καί χαρπάτσαιν αυτόν χιν απογέσωσιν βασιλεία, anehores en palin eisto oros autos monos. Hologos tu curiu. Dominus boviscum. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Domino. Deo gratias.